Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыңдар? Сіздермен базар хабар, YouTube каналы. Сіздерге бүгінгі валюта курстары көрсетеді, туғандар. Рубль көтеріліп жатады күн сайын, туғандар. Шо рубль көтерілсе, лайктарды бажырайты-бажырайты басып каналға ойнатып, подписаться қылам дегендер қатты алып қойыңыздар. Подписаться қылып, қайсыл жерден көріп жатасыздар, жаза кетеміз, туғандар. Сіздерден ештеңе алмайды, лайк бесплатный. Айл банкта көріп тұрасыздар, 95.8 болып, 96 білесіздер, туғандар, рубль кеше 95.5 еле. Анан айта кетчин нерсе, кимде ким Москвада болса туугандар, 3 айлык, 6 айлык регистрация, синонын трудовой книжка кылам десе документ түрүн кирди чыкты Казакстанга. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот туугандар, таза кылып жаса берет сиздерге. Оптима банкта да рубль курсу 95.5. Сиздер жакта канча туугандар, жазып коюңуздар.